C'est l'heure. Remerciez tous Fortuna de vous honorer de sa présence. Comme vous le savez tous, elle vient de loin pour vous accompagner dans votre projet Réconciliation avec les humains. Commençons la réunion. Qui souhaite commencer? Ouais, nous on veut commencer. Ouais, genre il faut qu'on vous raconte. Alors on s'est grave entraîné à mal chanter depuis la dernière fois pour éviter que les humains se ramènent. Ouais, mais ça a grave pas marché. Franchement, on comprend grave pas. Mais quelle sérénade avez-vous dégotée pour qu'il vous assaillisse de la sorte? Ben, du tout le colonel Riel. Oh, paradis! Oh, grande déesse du bonheur, votre savoir peut-il nous abreuvoir? Oh! Qu'est-ce qu'il dit? Revenons à nos moutons. Je te créance, Sphinx. Prends donc la suite. Aux humains, j'ai essayé des énigmes leur faire deviner. Trop complexes elles étaient pour eux. Était-ce trop ambitieux? Dans ma gueule, ils ont fini. Ainsi va la vie. Une solution avez-vous pour mes prochains rendez-vous? Oh, divine Fortuna, avez-vous une solution à ce tracas? Alors moi, comme vous me l'avez dit la semaine dernière, j'ai pensé à mes nouvelles gravures sur jarre. Comme vous me l'avez conseillé, j'utilise des pigments vegan respectueux de la nature. C'est bien plus pratique que d'aller chercher du sang humain pour peindre dessus. Oh, et j'ai aussi gravé des petites fleurs. En soi, beaucoup de positifs, mais il n'y a plus d'humains qui peuvent prendre le thé avec moi. La dernière fois, j'ai confondu mon invité avec le sucre. C'est pas grave, cela arrive. Cher Fortuna, un thé peut-il se résoudre à les amadouer? Oh! Qu'est-ce qu'il dit? C'est évident. À vivre. Oh! Bien dit, Fortuna. Je pense que c'est tout pour aujourd'hui. Vos efforts pour cohabiter avec ces mortels sont sur la bonne voie. Tâchez d'appliquer les conseils de Fortuna pour la semaine prochaine. Vous pouvez filer. Trop bien, j'ai hâte d'être avec les humains. C'est trop stylé. De ouf. Eh bien, c'est pas gagné. Vive les enfers. Maintenant que tu es divorcé, divorcé. La voie est enfin dégagée, dégagée. Sur ton crâne luisant une lueur, une lueur. Le plaisir sans fin, le bonheur.